Assalamu alaikum warahmatullah. Aziya onorar hañsé ekkán zoruri hóbor loiyóre házir óiyi, ze hóborgán niki veksinor babute, mani thika marar babute. Muúntun 14 tarík 7 mac 2024 lóti 17 tarík 7 mac 2024 foijjonto 3 din uggúa kempein solali zaibou hoiyé. Ze kempein uwá 33cán kempor mazé solali zaibou hoiyé. Tóile thika íba ki thika? Íba kiyólla dedde? Ar íba hontaráre dibou de? Thika íbar nam óiye de BOPV, mani Bivalent Oral Polio Vaccine. Yían mani óiye de lula biyaramallá hába de uggúa thika. Thika íba kiyólla hába de? Thika íba hábaibou de lula biyaramottún basi tákibolla, gura gura fuaindóre dibou de fura kempor mazé 5 bosóror nise ze fuainnún asé, hítara beggúlune hái faribóu thika íba. Yíanottún ekkán hotáre monot rakíba mor báiyain ar bóinain. Onorár góror mazé 15 bosóror fuain asimbir mazé lula biyaram óigiyoi de ói tákile, taraturittún taraturi hóspital loiyóre taalukot goríba. Ar noóile gar aramiyot loi ham goré de hítarar loi taalukot goríba. Yían ekkán biyaramor zoriya añtur ói aiyé de. Añára boiyare maijjé bóli hoiyóre góror mazé boi táki. Kintu noó, yían ekkán biyaramor zoriya añtur ói aiyé de. Ze biyaramor nam niki AFP biyaram bóli hoó, mani acute flaccid paralysis. Hétolla bóli, zodi onorár fuain endilla añtur óiye de ói tákile, hóspital loi taraturi taalukot goríba. Tóile añára aró sai, e thika íba hontaráre dibou de. E thika uwá hábaibou de tuáñrár bolokor mazé volunteer gúne gar aramiyot loi ham goré de hítara. Aró hítara onoráre hoói dibou, hoóñtte hábaibou de ar hondin hábaibou de. Hétolla onorá taalukot tákiba gar aramiyot loi ham goré de hítarar loi. Ar hítarare modot goríba onorár fuainnún góror mazé rakíyore, zaáte hítara cúndor gorí dabai hábai fare fán. Thika hábo fuaindóre ar biyaramottún basi táko. Acá gorí onorá buzí faijjón. Assalamu alaikum warahmatullah. Añárar hotá onorár mona, onorár cánti añárar kúci. Rohingya Human Network.